Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кану лагерӗсем ачасене йышӑнма хатӗр. Вӗсене хӑҫан уҫассине эрнекун коронавируспа кӗрешекен оперативлӑ штабра татса парӗҫ. Паян республикӑри нумай сыватмӑшра юсав пырать. Чӑваш Енре кӑҫал 13 медицина ҫурчӗ тума палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен улттӑшӗ – ялсенчи фельдшерпа акушер пункчӗсем. Ӗҫлекен укҫаллӑ пулмалла. Вӑхӑтра шалу тӳлемен ертӳҫӗсене явап тыттараҫҫӗ. Ҫӗршывӑн тӗп саккунне улшӑнусем кӗртни кӑҫалхи чи пысӑк та яваплӑ ӗҫ-пуҫран пӗри. Раҫҫейри суйлавҫӑсен 78 процентне яхӑн Конституцие кӗртекен ҫӗнӗлӗхсемшӗн сасӑланӑ. Эппин, халӑх ҫӗршыв ертӳлӗхӗ сӗнекен аталану ҫул-йӗрне пӗтӗмӗшле ырлать. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ сасӑлавӑн пирвайхи кӑтартӑвӗсене участоксем хупӑнсан тепӗр сехетренех пӗлтерчӗ. Суйлавҫӑсен 64 проценчӗ ытла хутшӑннӑ сасӑлава. Конституци пирки халӑх шухӑш-кӑмӑлне пӗлесси ку хутӗнче ҫулла пулчӗ. Ку тапхӑрта вара ҫынсем канма хӑнӑхнӑ. Пурпӗрех халӑх хастар пулнине палӑртать тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков. Елчӗк районӗнчи суйлавҫӑсен 98 процентне яхӑн хутшӑннӑ сасӑлава. Шӑмӑршӑ, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Комсомольски, Канаш, Улатӑр, Патӑрьел районӗсенче те ку кӑтарту 90% ытла. Яллӑ тӑрӑхсемпе танлаштарсан Шупашкарта кашни иккӗмӗш суйлавҫӑ кӑна хутшӑннӑ сасӑлава. Республикипе пӗтӗмпе 7000 ытла пӑхса тӑракансем пулнӑ ҫак суйлав вӑхӑтӗнче. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх ку цифрӑсем, халь пирӗн ЦИК паракан цифрӑсем, вӗсем хӑйсемех мӗнле иртсе кайнӑ, пирӗн ҫак суйлав мӗнле иртсе кайни ҫинчен каласа параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак пӑхакансем вӗсем сасӑсене шутланӑ ҫӗрте те пулнӑ. Ҫавӑнпа та ман сӑмахран ҫак цифрӑсем ҫине пӑхса иккӗленес пӗр шухӑш та ҫук. Пӗтӗмлетӳсем вара Раҫҫейри вӑтам кӑтартупа пӗр килеҫҫӗ. Сасӑлава хутшӑннисен 72 тулли те 57 ҫармӗш проценчӗ Конституцие кӗртекен ҫӗнӗлӗхсене ырланӑ. 26 проценчӗ хирӗҫ пулнине пӗлтернӗ. Районсемпе хуласене танлаштарсан Улатӑр тӑрӑхне палӑртмалла. Унти суйлавҫӑсен 92 проценчӗ тӗп саккунри ҫӗнӗлӗхсемшӗн, 7 проценчӗ кӑна кивӗ йӗркене кӑмӑллать. Ҫӗннине хурлакансен чи пысӑк йышӗ вара Шупашкарти Мускав районӗнче иккен. Суйлавҫӑсен 35 процент ҫурри тӗп саккуна кӗртес текен хушӑмсене хирӗҫ сасӑланӑ. Пӗтӗм халӑх сасӑлавӗ 7 куна тӑсӑлчӗ пулин те йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулманпа пӗрех. Юрӑхсӑра кӑларнӑ бюллетеньсен шучӗ те пӗр процентран пӗчӗкрех. Сасӑлав вӑхӑтӗнче кӑна мар, вӑл вӗҫленсен те сыхлӑх йӗрки пирки манма юрамасть. Паян шкулсенче, ытти ҫуртсенче сасӑлавпа ҫыхӑннӑ пӳлӗмсене, сӗтел-пукана тӗпрен ҫуса тасатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Паян тӗплӗ юсав хыҫҫӑн Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин виҫҫӗмӗш поликлиники хута кайрӗ. Ӑна юсаса ҫӗнетме республика хыснинчен 23 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Сыватмӑш ҫынсене йышӑнма хатӗр пулнине Олег Николаев тӗрӗслерӗ. Ун хыҫҫӑнах вӑл республикӑри сывлӑх сыхлавне аталантарас ыйтусемпе канашлу ирттерчӗ. Ҫак пысӑк та хӑтлӑ поликлиникӑра малтан 3 пӳлӗм ҫеҫ пулнӑ. Йышлӑ халӑха медицина пулӑшӑвӗ пама та, сипленекенсене килсе ҫӳреме те чӑрмавлӑ пулнӑ кунта. Халӗ вара сыватмӑш тӗпрен ҫӗнелнӗ. Регистраци вырӑнӗ, тӗрлӗ процедура ирттермелли пӳлӗмпе чирлисене йышӑнмалли кабинет, кӑнтӑрлахи стационар халӑха тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ пама пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ диплом ҫамрӑк специалист пулнӑ май алла диплом илнӗ хыҫҫӑн пурнӑҫ ҫулне тӑван поликлиникӑра пуҫланӑшӑн питӗ кӑмӑллӑ. Юсав ӗҫӗсем ҫӳллӗ шайра иртнӗ май шанас килет, сарӑ тата симӗс сӑн кӗртнӗ поликлиника медицина ӗҫченӗсене те, сипленме килекен халӑха та питӗ килӗшӗ. Сывлӑх теми халӑхшӑн яланах пӗлтерӗшлӗ. Ҫынсем тӗрлӗ чир-чӗр, эмел ҫинчен тӗплӗнрех пӗлме ӑнтӑлнине шута илсе поликлиникӑра ресурс центрӗ йӗркеленӗ. Кунта сыхлав йӗрки ҫинчен каласа паракан лекцисем ирттерӗҫ, чир-чӗртен тӗрӗс сипленме канаш-сӗнӳ парӗҫ. Малашне поликлиникӑра ансӑр специалистсен, эндокринолог, чӗре, куҫ тухтӑрӗн пулӑшӑвне. пулӑшӑвне те илме май пулӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра сыватмӑш УЗИ аппарачӗпе те пуянланӗ. Офтальмолог кабинетне вара ҫӗнӗ медицина оборудованийӗпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Кӑлтӑксем, паллах, пур пӑртак кӑна. Анчах та пӗтӗмӗшле питӗ меллӗ, питӗ илемлӗ, питӗ кӑмӑллӑ поликлиника. Ҫак объектсене пурнӑҫа кӗртни тӗп тӗллевӗ вӑл, паллах, Чӑваш Республикинче пурӑнакан кашни ҫын хӑйне валли хуть те хӑш вӑхӑтра та тӗрлӗ енлӗ сывлӑхпа ҫыхӑннӑ пулӑшу хуть те хӑш вӑхӑтра та илме пултарни. Халӑх ҫак майсемпе туллин усӑ курма пултармалла. Район пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци мелӗпе ирттернӗ канашлура ҫак ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ Чӑваш Енре 13 медицина объекчӗ тума палӑртаҫҫӗ. Ҫав шутра ултӑ фельдшерпа акушер пункчӗ, сыватмӑшсен хушма ҫурчӗсем, котельнӑйсем. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов пӗлтернӗ тӑрӑх, строительство ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ҫитменлӗхсем те тӗл пулаҫҫӗ. Ку проекта палӑртнӑ вӑхӑта хута кӗртменнипе е строительство ӗҫӗсем кая юлса пынипе ҫыхӑннӑ. Ҫак ыйтупа пӗр организаци тимлесен вырӑнлӑрах та тухӑҫлӑрах пулнине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Иванова, Игорь Зверев. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлесси, саккуна пӑхӑнмасӑр ӗҫе вырнаҫнӑ тӗслӗхсене чакарасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ ӗҫлӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Саккуна пӑхӑнса ӗҫлени социаллӑ хӳтлӗх парать, тивӗҫлӗ пенси илме ҫул уҫать. Тӗп тӗллев ӗҫлекенсен тупӑшне ӳстересси, официаллӑ майпа ӗҫе вырнаҫассине мала кӑларасси, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Республикӑра ӗҫлекенсен прависене хӳтӗлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та, шел пулин те, ӗҫ укҫине тӳлессипе хӑш-пӗр пӗрлешӳсен йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Паянхи куна 26 организаци кӑткӑс лару-тӑрура. 1218 ӗҫчен шалу илеймен. Укҫа-тенкӗ парӑмӗн пӗтӗмӗшле виҫи 52 миллион тенкӗ ытла. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тата саккунпа килӗшӳллӗн тӳлес тӗлӗшпе йӗркене пӑсакансене административлӑ явап тыттарнӑ. Вӗсен шутӗнче 18 усламҫӑ, 57 пӗрлешӳ, 130 яхӑн должноҫри ҫын. Паллах, паянхи лару-тӑру та ӗҫ йӗркине, ӗҫ укҫине тӳлессине пысӑк витӗм кӳрет. Чылай предприятин тупӑш чакнӑ. Самани йӗркене кӗрсе ҫитсен предприятисем кивҫенсене татма, малтанхи шая тухма шантараҫҫӗ. Анчах та статистика палӑртнӑ тӑрӑх ҫулсерен пӗр предприятисемех йывӑр лару-тӑрура-мӗн. Ытларах чухне вӑтам тата пӗчӗк услам тӑвакансем ӗҫ укҫине тӳлессипе парӑма кӗрсе каяҫҫӗ. Прокуратура ӗҫлекенсен прависене хӳтӗлес ыйтупа тимлесех тӑрать. Ларура сӳтсе явнӑ тепӗр пӗлтерӗшлӗ самант – саккуна пӑсса ҫынсене тара тытакансемпе кӗрешесси. Олег Николаев республикӑри усламҫӑсем валли ҫителӗклӗ майсем туса панине палӑртрӗ. Тӗрӗслевсем те тӑтӑшах пулӗҫ. 2017-мӗш ҫултанпа Раҫҫейре чи лайӑх муниципалитет практики конкурс иртет. Ӑна икӗ тапхӑрпа йӗркелеҫҫӗ. Чӑн малтан вырӑнта пултаруллисене палӑртаҫҫӗ. Хӑш хулапа ял лайӑх ӗҫленине кӑтартакан тупӑшӑвӑн регион шайӗнчи пӗтӗмлетӗвне ҫак кунсенче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ен шайӗнчи ӑмӑрту тӑватӑ енпе иртрӗ. Улатӑр тӑрӑхӗ виҫӗ номинацире тӑватӑ призлӑ вырӑна йышӑннӑ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисене тата Канашпа Етӗрне, Елчӗкпе Куславкка тӑрӑхӗсене икшер малти вырӑнсем савӑнтарнӑ. Ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе ӗҫе тухӑҫлӑ йӗркелесси номинацире Етӗрне тата Вӑрнар районӗнчи Санарпуҫ ял тӑрӑхӗсем пӗрремӗш пулнӑ. Шупашкарпа Шӑхасан ял тӑрӑхӗ хула политики, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха аталантарасси тата халӑха тивӗҫлӗ пурӑнма майсем туса парасси номинацире никама та хӑйсенчен ирттермен. Районти экономика политики тата вырӑнти хыснапа тухӑҫлӑ усӑ курасси пайра каллех Шупашкар, унсӑр пуҫне Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка ял тӑрӑхӗ маттуррине палӑртнӑ. Улатӑр тата Канаш районӗнчи Шӑхасан ял тӑрӑхӗ тӗрлӗ наци халӑхӗсен тӑнӑҫлӑхӗпе килӗшӗвне ҫирӗплетессипе лайӑх ӗҫленине кӑтартнӑ. Малти виҫӗ вырӑна йышӑннисене дипломпа пӗрле хавхалантармалла нухрат та парӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем вара республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 60 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 5194 ҫитрӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чире парӑнтаракансем нумайланнӑ. Пӗтӗмпе 2940-ӗн ку амакран сывалнӑ та. Шел, вилекенсем те пур. Тата тепӗр икӗ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Кӑшӑллӑ вирус илсе кайнисен йышӗ 33-е ҫитрӗ. Кӑшӑллӑ чир алхаснӑ йывӑр тапхӑрта ҫемьесене, ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ҫынсене, ҫавӑн пекех вируспа кӗрешекен медицинӑпа социаллӑ хӳтлӗх тытӑмӗнчи ӗҫченсене патшалӑх тӗрлӗ енлӗн пулӑшу парать. Шалу ҫумне хушса паракан тӳлев малалла та пулӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ ҫынсемпе тӳрремӗнех ӗҫлекен медицина ӗҫченӗсем шалу ҫумне хушса паракан тӳлеве 4 уйӑх илме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Палӑртнӑ хушу ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗччен ҫеҫ вӑйра пулнине кура ӑна тепӗр 2 уйӑха тӑсма палӑртнӑ. Хушма укҫана ковид-19 чирпе кӗрешекен кашни шур халатлӑ ӗҫчен тивӗҫӗ. Социаллӑ организаци тытӑмӗнче ӗҫлекенсем те ҫак тапхӑрта пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӗсем халӑха кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерсе, сӑнаса, пӑхса тӑрса пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Вӗсене те авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен тивӗҫлӗ ӗҫшӗн шалу ҫумне хушма тӳлев пама йышӑннӑ. Ҫемьесене те патшалӑх пулӑшу кӳрет. Раҫҫей Президенчӗн ҫӗртме уйӑхӗнчи хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 10 ҫулчченхи кашни ача пуҫне 10 000 тенкӗ пама палӑртнӑ. Ҫак тӗрев укҫине чылай ҫемье утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчех илнӗ. Ӗҫ вӑхӑтӗнче чирленӗ ҫынсене те чи пӗчӗк ӗҫ виҫинчен кая мар укҫа тӳлеҫҫӗ. Ку вара 12 130 тенкӗпе танлашать. Ҫавӑн пекех социаллӑ пособи илессипе те чӑрмав ҫук. Вӗсем малтан тӑратнӑ документсемпе килӗшӳллӗн юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӑсӑлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Соловьев, Андрей Шокрев. Ҫуллахи тапхӑр ачасемшӗн хаваслӑ кӑна мар, усӑллӑ та пулмалла. Ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен шӑпӑрланӗсен кану кунӗсене мӗнле йӗркелемелли пирки шухӑшлать. Хӑшӗсем ялта канаҫҫӗ, теприсем ҫуллахи лагерьсене кайма ӗмӗтленеҫҫӗ. Анчах та кӑҫал лагерьсем халӗ те ача-пӑча сассипе, савӑк кӑмӑлӗпе тулаймарӗҫ-ха. Сӑлтавӗ чир-чӗр сарӑлас хӑрушлӑх ҫав-ҫавах пысӑк пулни. Республикӑри лагерьсем пӗтӗмӗшле илсен ачасене йышӑнма хатӗр. Июлӗн пӗрремӗшӗнчен лагерьсенче пӗрремӗш смена уҫма палӑртнӑччӗ. Анчах та республикӑри лару-тӑрӑва шута илсе ҫак ӗҫе тума иртерех-ха. Росинка, Волна лагерьсем те хӑйсен алӑкӗсене уҫма хатӗр. Кунта та хӑтлӑ та ҫутӑ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева тата вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Яковлев лагерьсене вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Ачасен сывлӑхне упрасси ҫакӑ чи пӗлтерӗшли, палӑртрӗҫ вӗсем кану вырӑнӗсене тишкернӗ май. Ҫуллахи лагерьсене уҫма халӗ иртерех. Пирӗн республикӑра ограниченисене снимать тунӑ, но анчах та эпир пӗрремӗш этапра кӑна. Лагерьсене виҫҫӗмӗш этапра уҫмалла. Чирлӗ ҫынсем халь пирӗн нумай пока. Кашни кун чирлисем 50-60 ҫын. Ҫӗнӗ чирлисем пур. Вӗсен шучӗ сахаллансан лагерьсене уҫма май пулӗ. Чир-чӗрпе ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫлассин виҫҫӗмӗш тапхӑрне ҫитсен те ҫуллахи кану лагерьсен сыхлӑх тата хӑрушсӑрлӑх йӗркине ытти чухнехинчен ҫирӗпрех пӑхӑнма тивӗ. Чӑн малтанах канакансен шутне 2 хут чакараҫҫӗ. Тата ашшӗ-амӑшне, тӑван пӗлӗшне ачисене курма кӗртмӗҫ. Лагерьсене виҫҫӗмӗш этапра уҫсан та вӗсен ҫӗнӗ йӗркесене пӑхӑнса тӑмалла, дезинфекци тумалла, ачасене те, кунта ӗҫлекенсене те температура виҫмелле. Пӗтӗм ӗҫлекенсем, пӗтӗм ачасем пӗр кунта ҫакӑнта килмелле, вӗсем лагерь ӗҫленӗ вӑхӑтра киле каяймаҫҫӗ. Ача-пӑчасен амӑшсене, ашшӗ-амӑшсене тоже кунта кӗртме юрамасть ҫав вӑхӑтра. Апат ҫинӗ чух та, вӗреннӗ чух та, занятисем ирттернӗ чух та отрядсене уйрӑмшар тытмалла. Апла пулин те лагерьсем хӑҫан уҫӑласси иккӗленӳллӗ. Алла Салаева палӑртнӑ тӑрӑх кӑҫал ҫак утӑма тумасан вырӑнлӑрах пулӗ. Ҫакӑ чирлекенсен йышне чакарма, ачасен сывлӑхне упраса хӑварма пулӑшӗ. Ҫак ыйтӑва эрнекунсерен иртекен коронавируса хирӗҫ кӗрешекен оперативлӑ штабра тӗплӗнрех сӳтсе явӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӑн специалисчӗсем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне 520 000 гектар ҫинче фитосанитари тӗрӗслевӗ ирттернӗ. Ҫанталӑк выляса тӑнӑран ял хуҫалӑх культурисене вӑхӑтра имҫамлама май килменрен тӗрлӗ чир-чӗр аталанма пуҫланӑ иккен. Тӗш-тырӑ культурисене уй пӑрҫисем тапӑннине ҫирӗплетнӗ специалистсем. Лару-тӑрупа паллашма эпир те ҫула тухрӑмӑр. Трипсем, е тепӗр майлӑ каласан, тыр-пул сӗткенне ӗмсе пурӑнакан сӑтӑрҫӑсем пур культура ҫинче те пучах кӑларнӑ вӑхӑтра ӗрчеҫҫӗ. Ҫапла тӗш-тырӑ тухӑҫне ҫирӗм-вӑтӑр процента яхӑн чакарма пултараҫҫӗ. Уяр ҫанталӑкра вӗсен йышӗ тата та хӑвӑрт ӗрчет. Кӑҫалхи ҫул ытти ҫулхисемпе танлаштарсассӑн чир-чӗрсем те, сӑтӑрҫӑсем те маларах аталанса пыраҫҫӗ. Вӗсен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан маларах аталаннипе нумайрах курӑнать. Но чирсемпе илсессӗн пӗтӗмӗшле чирсем ытти ҫулсемпе танлаштарсассӑн сӗре пысӑк вӑйлӑ сарӑлса пыраҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем кашни эрнерех таврари хуҫалӑхсене тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Тыр-пула аялтан пуҫласа ҫӳле ҫитиех тимлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫал септориоз, ринхоспориоз, гельминтоспориоз, ҫулҫӑн тутӑх чирӗ тата ытти амак сарӑлнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ыраш уйӗнче акӑ ӳсен-тӑран пыйтине асӑрхарӗҫ. Тыр пучахӗ ҫинче тлясем пурри палӑрчӗ. 3 штук пӗр пучах ҫине. Сиенӗ мӗнре? Ҫак тлесем пучахне, пучах хупписене, сокне ӗмсе илеҫҫӗ, тырӑ пӗрчисене йӗркеллӗ аталанма май памаҫҫӗ. Вӑрлӑха акнӑ чухнех им-ҫамлани пӗлтерӗшлӗ. Кунашкал уй пӗрчин йышӗ пӗчӗкрех пулать. Пӗр тӑваткал метрта 30-40 сиенлӗ нӑрӑ пулсан хӳтӗлев ӗҫӗсене темиҫе хутчен те ирттерме тивет. Вӑрнар районне илес пулсан, пӗлтӗр 2019 ҫулта 5 000 ытла гектар кӗрхи культурӑсем акса хӑварчӗҫ. Вӗсене илес пулсан ҫуркунне пурне те апатлантарнӑ, ҫум курӑксенчен кӗрешнӗ, чир-чӗрсенчен тата хурт-кӑпшанкӑсенчен нумайӑш хуҫалӑх сапса хӑварчӗ. Биологиллӗ урожай илес пулсан кӑҫал кӗрхи культурӑсем, кӗрхи тӗш-тырӑ культурӑсем 40 центнертен кая мар пулмалла. Урпа уйӗнче вара ӑскӑчпа тем чуль сулсан та сӑтӑрҫӑсене тупма май килмерӗ. Нӑрӑ та кӑпшанкӑ та ҫакланмарӗ унта. Хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, ӑскӑч ӑшӗнче нимӗн те ҫуккӑ. Мӗншӗн тесессӗн ку хуҫалӑх хурт-кӑпшанкӑран, чир-чӗртен, ҫум курӑкран им-ҫамласах тӑрать. Ҫуллӑ йӳҫ кӑшман ҫӗре ҫемҫетме май паракан пӗр ҫул ӳсекен симӗс удобрени шутланать. Анчах та ӑна та хурт-кӑпшанкӑ тапӑнма пултарать. Ку уйра эпир тупрӑмӑр ӗнтӗ цветоед, ҫак чечексене амантаканни енчен те ҫак темиҫе кун хушшинчен тепре сирпӗтмесен эпир ҫак урожай питӗ чакма пултарать. Ҫавӑнпа ун йышӗ пур кунта, пӗр квадратный метр ҫинче 40-50 тупрӑмӑр. Ҫавӑнпа кӑна тепӗр хут сирпӗтмелле пулать. Кӗркунне пысӑк тухӑҫ илес тесен сиен кӳрекен хурт-кӑпшанкӑсемпе чир-чӗре вӑхӑтра тӗп туни пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та кӗтмен хӑнасене асӑрхасан пӗр тӑхтаса тӑмасӑр специалистсемпе ҫыхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Рыдков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.